Okay. Hello, everyone. Hello. Hello. So, Hello, guys. so this time there's a little audio. So after I speak, I'm just going to pause and let it go through, and then you guys. So Remy, you want to start by introducing everybody? We are ready, but we have just a little sound problem. But we are. I am Rémi Mabilot, and my father here is Frédéric Mabilot from Saint-Nicolas-de-Bourgueil, and this is Thomas Meunier, our friend, our collaborators, and we are together in family now. And we are gonna present you our wine, our region, and the Loire, of course. I'm so excited. So where are we right now? We are in the middle of the Loire, so it's we are on the map. You can see where we are. It's in Montsoreau. The little village is Montsoreau. So you have Saumur just in the middle of the Loire, and on the east you have Sancerre. At the west you have the Muscadet, and so we are between Chinon, Saumur, and Bourgueil. Saint-Nicolas-de-Bourgueil just here. And so where we are in the middle. So we're next to the confluence, right here. The Vienne is going south, the Vienne which flow along Chinon. So this is exactly where we are, next to the confluence. So I'm Thomas Meunier. I used to work for Frédéric for 6 years until I moved to the US and started my own importing business. So when Frédéric asked me to come join and helping in the translation, of course, you know, how can you refuse this view and this company? Je sais plus, on va dire que je sais plus parler de mon vin que parler en anglais, quoi. He say he knows better to speak of his wine than to speak English, to be honest. Je me permets juste de dire que ici, on n'est pas là par hasard, on est au milieu du fleuve de la Loire. So he wanted to say that he chose this place not just by mistake, it's because it has an importance for him. We are in the middle of the Loire. Parce que ici, c'est le cœur battant de tous les vignobles ligériens, que ce soit Bourgueil, Saint-Nicolas, Chinon, Saumur. It's in the Loire that the heart of the Loire is beating. So it's important to feel the Loire, to know about the appellations. C'est ici d'ailleurs, il y a plus de 1000 ans, que le cépage Cabernet Franc, le cépage Chenin, a été importé de la région bordelaise, de différentes régions. C'est ici, c'est par ce fleuve. Through the Loire, that's 1,000 years ago, the varieties that we know are like really indigenous and owned by the Loire were brought. The river brought the vineyard and helped also develop the vineyard. Voilà, et les premiers cépages se sont développés dans les abbayes de Bourgueil, l'abbaye de Fontevraud, dans tous les lieux où il y avait des religieux et des moines. So the abbey actually that surround us, the abbey of Bourgueil, the abbey of Fontevraud that is further north of Montsoreau and Comte Saint-Martin that you see. Fontevraud is a little further, and it's this abbey that actually developed the viticulture, like everywhere in France, basically, in Europe. Okay. Donc c'est pour ça que ça me tenait à cœur d'être ici sur la voie principale qui a développé tous les vins de Loire. That's why it was important to him to be here with you today. I love it. Just a few words about the Loire. If you want, wanted to show you a bit. So the Loire River, it's 600 miles. It flows from the Mont Gerbier-Déjon in the central part of France, head north to curve in Orléans, right after we reach Sancerre, and reach the Atlantic around the Nantes region. So we cross 4 main regions, the Vin du Centre, Sancerre-Pouilly-Fumé, of course. I know, Jeff, you know all about it, but maybe the people who watch us need a little bit. So after that, we cross the Touraine region, or Chenin, being kind of the flagship region, probably ring a bell for you guys. We have the Anjou-Saumur district, which is known to be a big Cabernet Franc and Chenin Blanc territory, also a beautiful region for sparkling wine and late harvest in the Léon district, and of course the maritime part of the Loire with the Muscadet region or Vin de Nantes, where Melon de Bourgogne is the king variety.
But let's focus today on Frédéric. Enough about that. Focus on Frédéric and Saint-Nicolas de Bourgueil and Bourgueil. So what makes them so Saint-Nicolas de Bourgueil and Bourgueil? Entre Bourgueil et simplement d'un village. Saint-Nicolas, c'est un seul village. Saint-Nicolas de Bourgueil is one single village. You can call it Saint-Nicolas. I know Bourgueil is difficult to pronounce. So call it Saint-Nicolas. Saint-Nicolas, un seul village, un seul terroir, 80% de sable et gravier. Le même sable, le même gravier. Ouais, je peux pas, il est trop profond là. So it's interesting also to be here because Saint-Nicolas de Bourgueil is one village. 80% of the terroir is sand and gravel. Basically, the terroir that you find underneath. The sand of the river. It's a third and former riverbed. Yes. Avec à peu près entre 5 et 6, voire 8 mètres d'épaisseur de sable et gravier, on est vraiment sur une terrasse de sable et de cailloux, plus ou moins épais, avant de tomber sur la roche que constituent tous les coteaux environnants. So it's basically a terrace of sand that is as deep as 6 meters, so I don't know, 12 feet deep. So very deep, good drainage. Terroir that is warm also. Très chaud, et puis surtout beaucoup d'élégance, beaucoup de finesse dans les tanins, très peu d'agressivité, et surtout le caractère parfois un peu végétal qu'on peut reprocher à certains cabernets qui sont froids. Speaking of this terroir give a lot of freshness, liveliness, and we wanted also to highlight this. We usually speak about Cabernet Franc with this green character that people sometimes associate wrongly to green pepper, but it's something that you put with. Moi, j'aime bien dire, et je suis content quand j'ai réussi un Cabernet Franc, je pense qu'il pinote. On dit qu'il pinote. On a des sensations de pinot noir. And it's important also to compare that because saying that when you do his job the right way, it's difficult to differentiate Cabernet Franc to Pinot Noir. So when he say it's Pinot, tastes like a little bit closer to the taste of Pinot Noir. Yeah. And those grapes can be comparable in the structure, in the character. Ouais, on est un peu dans le même esprit, dans le même état d'esprit. En tout cas, aujourd'hui, le rendu de nos Cabernets, on les veut un petit peu pinotants, on les veut légers en couleur. On ne veut pas forcément avoir des choses très bodybuildées. So we say like nowadays on this generation of farmer, they don't want to look for extraction or like you say bodybuilded Cabernet. You want lighter color, lighter and refined tannins, closer to Pinot Noir again in the character. So vous recherchez pas l'extraction, vous recherchez la... Absolument plus l'infusion, comme le thé anglais, juste... You say like infusion, like a tea, like a very soft infusion of fruit, no much like deep extraction. C'est vraiment ta pâte, ça. Exactement. Et c'est la pâte avec Rémi qu'on veut essayer de développer et qu'on veut accentuer pour que les vins soient... plaisent énormément et soient... So he says that's what him and Rémi want really to highlight in their wine and go more and more toward. That we want to drink now. We want some very juicy juice, very easy drinkable Saint-Nicolas now. But we also like deeper and profound Cabernet Franc. We like to play with the varieties, the different style of Cabernet Franc, and that's what we have in Les Rouillères. We have very juicy wine instead of Racine or Couture and Eclipse, different style of wine. So Les Rouillères, this is one planted on the sandy terrace here. This is where the estate started. Yeah, it's the one we begin with. And when did you start? J'ai démarré en 91, ce sont des vignes que j'ai plantées en 88, 89, anticipées. I can't quite hear. Hear and kind of what you said.
We don't. Do you hear? Can you hear us? That's better. Yeah, now I can hear. Could you Okay, cool. just that? Sorry, we lost you guys. So yes, we are start of the estate right in the middle of the terrace. Let's speak about organic farming because that's a big part of your philosophy. Alors, la philosophie organique a débuté en 2005. On a commencé à se poser des questions. Le millésime 2005 était extraordinaire. 2005, they started because the vintage was fabulous. They thought they could start something and implement their philosophy. And this year, this particular year. Et c'est en 2005 j'ai pris conscience qu'il fallait tout mettre en œuvre pour essayer de répéter le plus possible ce genre de chronologie. Et là, l'organique. You wanted to find, that's interesting because you wanted to find consistency and trying to mimic and repeat this kind of like exceptional vintage. And organic was an answer or a response for you. C'était une des solutions pour toi, d'avoir la continuité, d'avoir l'homogénéité des essais. Exactement. Et puis la suite, ça a été la biodynamie dans la foulée, justement pour accentuer un petit peu tous ces phénomènes naturels, cet enracinement plus profond. Biodynamie was the continuity of that, the natural continuity of that was implemented a few years after, but organic was Alors, l'organique et la Interrupt. I'm still having difficulty hearing. When it's windy, I can't hear anything. Ils peuvent pas nous entendre. So, par exemple, tu veux essayer de se tenir ou sinon on met la tout par ici, ce que l'on voit ici. Okay, we'll try to make the sound better. We're sorry about that. No, that's hard when it's a little windy. Ok, on va basculer. Là, ça va peut-être aller. That's Ça va être mieux, on va être à la voix du vent. sorry guys. Okay, that should be better, no? yeah. With the wind? Or just Remy, put the phone closer when they're speaking, maybe. Oh, ok. Ils veulent qu'on zoome un peu plus quoi, Ok. pour le micro. So we're talking about 2005 vintage. What was the first step in organic that made the difference for you? La première étape dans ta démarche. Le travail du sol. C'est le travail du sol qui est très très important pour amener de l'oxygène dans le sol et faire que les racines plongent le plus loin possible. That was really the first stage that was key. Was the work of the soil, the plowing of the soil, and that's where you start like witnessing a change. C'est là que tu as vu un changement. Exactement 3 ou 4 ans après, on a commencé à avoir des profils de vignes, des profils de vin totalement différents et surtout un feuillage beaucoup plus lumineux. Et 3 and 4 years after the start of the work of the soil, it's when he started to see a difference in the vine, but in the wine too, just by looking at the leaves basically that were more like catching the light, more lively, longer. That was really an impact of pushing the vines a little deeper. Exactement. Et à partir du moment où on a compris, enfin en ce qui me concerne, à partir du moment où on a compris que la vigne n'était plus simplement quelque chose qui produisait du raisin, mais plutôt un être vivant qui avait ses racines et qui avait des interactions avec l'environnement, là il y avait un nouveau pas qui était franchi. Yeah, that's when he was conscious. He found consciousness of that the vines were not only a way to produce fruit. It was a living plant that was actually sharing a lot with the soil and also the surrounding. That was key. Et la biodynamie n'a fait que conforter cette philosophie et cet état d'esprit. Et aujourd'hui, je pense que il n'y a pas un résultat, on n'a pas une technique particulière, on a un cheminement. Et ce cheminement, il est perpétuel. It's a path that is ongoing. It's you learn every day and you evolve every day, and that's the fascination of it. That's ce qui rend fascinant. Et c'est ce qui rend notre métier aussi passionnant. Et puis le fait de savoir que on a toujours une perspective, il y a toujours quelque chose à apprendre de la nature, toujours quelque chose de nouveau et d'imprévisible surtout. On n'a jamais le temps vraiment de s'ennuyer. You say never time to get bored. It's really like a lot of work too. Alors But let's talk about the way you work in the harvest, because it's a key period, the harvest for you, the reception of the harvest. This point to bring the best berry into the vat is key to you.
c'était important pour toi de ramener le Effectivement, beau raisin Euh, à la réception. de beau raisin. L'observation, les dates de récolte, le travail, l'enherbement, l'aération, la luminosité du raisin, tout ça, ça fait partie. So it's all to reach the ripeness of the fruit. Hard work during the day, observation, being reactive all year long. But then after, the result is the harvest, and you need to be on point. Ah, mais la clé principale est bien sûr la date de récolte. Ça fait partie des maillons. Choosing the right day of picking is key. Bien sûr, bien sûr. Et le respect du raisin, le respect ultime, Respect of the grape, qui passe, à mon avis, irrémédiablement par une vendange manuelle le plus délicat possible. manual harvest is essential for him. C'est Make a big difference. c'est obligatoire et essentiel pour obtenir des vins authentiques et des vins purs. It's essential to preserve purity and deliver purity into the wine and authenticity, terroir, character. So, and harvest in cases, voilà, and then no pomp, no voilà, pomp, it's key ouais, also. ouais. Et du tri ultime, beaucoup de soins à trier les raisins avec des petits ciseaux, etc. A lot of picking, selecting, cutting actually the piece De of the façon à grape. avoir une grappe, un panier de raisins, une marmite de raisins entiers qui sent l'été, qui sent le printemps, qui regroupe toutes ces odeurs. Yeah, you want to have this nice pot of Et l'idée, berries, fresh berries, pure berries. et l'idée, c'est vraiment d'emprisonner, de faire un flash et d'emprisonner toute cette année de You want to travail seal and catch the fruit. et mettre dans une bouteille un bouchon. Voilà, and you seal the bottle and you deliver the sense of a year. Exactement. Restituer ça sur vos tables, sur nos tables, Voilà. et puis se faire plaisir tous les jours. And at the end, have pleasure with the wine. Voilà, that's all it matters. But Do you want to focus a little bit more about the wine? These two that we're speaking about, that's the two that we need to speak about. Huh? Okay. I want to ask Frederick, because his wines are so juicy and fresh and concentrated. You sort of spoke of this, but is it really the day of picking, and how much maceration do you do, and what gives it that freshness that I think is fairly unique in Saint Nicolas? Combien de jours de macération et de Frédéric, Frédéric? how many days of maceration? Combien de jours de macération? La macération, elle est simplement liée au ressenti, puisque on n'applique pas des méthodes œnologiques. There's no strict recipe. It's about observation. Les macérations, ça varie entre 5, 6, 8, 10 jours, Between 5 and 10 days. mais surtout sans application violente et surtout sans rien faire, quoi. Voilà, no hard extraction, no punching of the cap. Really soft infusion again. Alors avec un petit peu de macération carbonique certaines années. Sometimes a little bit of carbonic maceration, up to 10%. Generally, that depends of the year. Voire même un mélange, un mix entre de la vendange égrappée avec de la vendange entière pour essayer de développer, pour essayer d'avoir l'intérêt. Sometimes it's a mix of all cluster or distemmed. Oh, okay. Et l'idée, c'est vraiment de cheminer dans cette fermentation, dans cette macération, en dégustant tous les jours, en ayant une espèce de ressenti, cette It's connaissance. an everyday change in the decision by tasting, by observing. He can readjust each time, so it's not a set period. And can I ask where you said the Saint Nicolas de Bourgogne is a terrace, but how do you decide where to plant Chenin and where to plant Cabernet Franc? Où est-ce qu'on décide de planter le Cabernet Franc et le Chenin? That's an interesting question because we are the border of the Cabernet Franc terroir on the north side of the Loire, and the Tuffeau that you can see just here with the Saumur, the Monsoreau, the soil which is very important to where we know to plant the Chenin or the Cabernet Franc. And je sais pas. Alors, effectivement, traditionnellement, on pourrait imaginer que le chenin restitue un peu mieux l'endroit, le terroir, sur des argiles calcaires, parce qu'on peut garder de l'acidité. Mais yeah, so you can think that Chenin Blanc planted on clay and limestone can be the most suitable, mais j'ai voulu démontrer le contraire en plantant il y a 12 ans
des chenins sur le terroir de Saint-Nicolas, sur le But terroir de he Gravier. wanted to prove that in the terroir of sand and gravel, Chenin could work too. So he planted 12 years ago. So, Ouais. J'ai planté une petite parcelle et aujourd'hui le résultat est vraiment so he planted a small parcel, like an acre, something like that, but Ouais. the result is up to his expectation. Alors on n'est pas dans la démonstration comme sur des argiles calcaires, mais on a des degrés qui sont beaucoup plus bas, des envolées qui sont beaucoup moins fulgurantes. So it's not in the expressive character of Chenin Blanc on limestone, but it's on a character that is lower in alcohol, more lively, Ouais, ouais. acidulé, Très acidulé, avec très peu de degrés d'alcool, et puis nice surtout acidity, low alcohol, des arômes beaucoup plus exotiques, more et, exotic aromas. et vraiment un résultat vraiment très très intéressant. Donc je pense qu'en fonction de la vinif, en fonction du ressenti, on peut obtenir des choses très très intéressantes également sur les consoles. Et Cabernet Franc, on en a parlé. Alors, les Cabernets Francs, on obtient deux styles différents. Sur les calcaires, We get two different styles. On the limestone part, we see actually from here the plateau of Saumur-Champigny, and this is a plateau of Tuffeau limestone. That's where Cabernet Franc also develop a certain expression. On the other side of the river is Saint-Nicolas. We face Saint-Nicolas-de-Bourgueil the other side, and this is a distinct character on sand and gravel. So there's no rule. Il n'y a pas de règle. Hein. non, c'est deux styles différents qui sont complémentaires, mais des styles qui sont. Moi, j'adore les styles de C'est two calcaire. different styles. He loved Cabernet Franc on limestone. On va dire les Cabernets Francs de gravier, de sable et de rive droite, de terrasse, sont en général plus accessibles et plus rapides à. So, just to draw a difference on the other side on sand and gravel, wine are a little bit more accessible, young, immediate. The pleasure is immediate, lively, fresher, or more like kirsch, red cherry, lively acidity. On the other side, On est plutôt sur la truffe, sur la profondeur, sur le more on cassis. truffle, blueberry, more deep character. Avec souvent des degrés d'alcool qui sont un peu plus importants. Alcohol level a little higher. That's really distinct. Et des tanins plus présents, souvent plus présents. Okay. And can you remind me, does the appellation of Saint Nicolas allow Chenin, or is it called Chenin or Saint Nicolas when it's white? Saint-Nicolas, c'est plus du chenin ou du cabernet franc? Non, Saint-Nicolas, on est exclusivement Cabernet Franc. Okay. So what is the called? What appellation? It's one of the few appellations, if you compare with Chinon or Saumur or even Bourgueil. Saint-Nicolas-de-Bourgueil, you can't produce Chenin Blanc out there. Used to. Par le passé, il y avait beaucoup de Chenin. Ouais, mais c'était avant 1947. Before the appellation system, there was a lot of Chenin Blanc. And I remember tasting one of old vintage Chenin Blanc from Saint-Nicolas. But by law, the appellation system kind of forbids Chenin Blanc. We don't know why, but forbids Chenin Blanc in Saint-Nicolas. And then, so what is the appellation of the Chenin? In Bourgueil, you find some Chenin Blanc. Can you repeat the question again, please? What is the appellation when it's a white wine then? What is l'appellation où il y a du vin blanc? C'est Saumur. Saumur, Chinon. Saumur, Chinon et puis l'Anjou également. More in Anjou, yeah. This side, basically, when you follow if you see the Vienne right here, the Vienne continue in Chinon, and Chinon makes, you find Chenin Blanc in Chinon, you find Chenin Blanc on the plateau of Saumur-Champigny, and a little further south in the Saumur AOC. I see. But the other side, either in Bourgueil or in Saint-Nicolas-de-Bourgueil, Chenin Blanc is not pretty like major. So we're getting close to half hour. Yeah, let's see you taste. I want to hear about these wines. So Racine has a neat story. The name Racine means roots, the roots of the family, the roots of the old vines. That's how we decided about the name. Il y a des belles histoires sur cette parcelle. Oui, alors l'histoire de cette parcelle, c'est l'histoire de mon grand-père qui a planté cette parcelle dans les années 50. The story of this wine is the story of the parcel that was planted by his grandfather in the 1950s. Ouais. Et en fait, c'était juste après la guerre. Et en fait, mon enfance a été bercée par cette parcelle, puisque c'était la parcelle la plus éloignée du village de Saint-Nicolas. So it was planted right after World War II.
and it was real important to him because it was the further away parcel from the village of Saint Nicolas. But we're speaking of like 10 minutes by car. Hein, but, Ouais, voilà. Mais c'était malgré tout la parcelle où on allait pique-niquer pendant les vendanges. Le repas se faisait champêtre. On mettait, ma grand-mère prenait un panier en osier. he has fond memories about that, like riding with his grandfather in the car and going there with a picnic bag, and it was kind of the venture. Alors, during the harvest. c'est plein d'odeurs, c'est plein d'odeurs. Le panier en osier, le jambon qui sortait du... All the smell, you know, all the memories. La deux chevaux avec le The beurre. chevaux, of course. Et la couverture ici, les vendangeurs, c'était fabuleux, quoi. J'ai toujours en mémoire ces moments So impressionnants. it's sealed in his memory, the memory of this parcel. So he wanted to highlight this parcel on a single wine and this single cuvée. That you also wanted, tu voulais aussi la traiter un petit peu comme ton grand-père le faisait, hein, dans l'esprit. Bien sûr, donc c'est pour ça qu'on la vinifie selon les règles que mon grand-père avait établies. We wanted also to follow the tradition of his grandfather, how he would treat his wine using demi-muit. Déjà une cuve tronconique en chêne pour First, vinifier. this wine, in comparison with Saint Nicolas Bourgueil, that is vinified in stainless steel, the racine is fermented in a tronconic wooden vat, and that's the first step, and then aged. Et après, c'est vieilli dans des foudres de 600, voire 1200 litres, des gros foudres que mon grand-père utilisait à l'époque. Then it's aged for in 600 liters barrels, demi-muit, oak barrels, same than his grandfather was using. Hein. Voilà, et c'est mis en bouteille après 18 mois, voire 24 mois d'élevage, tranquille, sans filtration. So it's then bottled after 18 months or 24 months without filtration. Voilà, sans filtration. Alors, on n'a pas parlé, bien sûr, des méthodes de vinification qui sont le plus respectueux possible. Donc, toutes les levures sont des levures indigènes, que ce soit la cuvée rouillère. We forgot also to speak of the vinification. He insists on the fact that he used only indigenous yeast. That's key. Alors, pour moi, ça fait partie, les levures indigènes font intégralement partie du terroir et de l'identité de nos vins à Saint-Nicolas ou ailleurs. You can't dissociate native yeast from the terroir. If you don't catch the native yeast, if you don't preserve them, you miss the terroir. Exactement. Et je pense que tout ça fait partie d'un ensemble. Les hommes qui travaillent autour de nous, les levures, l'environnement, le climat, la Loire, le rayonnement, le soleil. It's a whole thing. Of course, the notion of terroir, we can name all the aspects and the importance of the team, ton équipe, reliable team, that have been here for a while. And so the Bourgueil, Saint-Nicolas, what can we... Ici, nous avons donc les racines 2016. C'est le millésime qu'on commercialise actuellement. Donc millésime 2016 qui est labellisé organique et tous nos vins sont aujourd'hui labellisés organiques par EcoCert. So all these wines are now certified organic. Et certifiés depuis l'année dernière par Biodivin, qui est un organisme. Since last year, they're all certified Biodivin, so Biodivin. Oh, great. Excellent. Okay. So I have to go very shortly. So any final words about the wine? But also, can you tell us about the boat? Because the Loire is very, very shallow, isn't it? Shallow, c'est Pas profond. C'est pas profond, la rivière. Tu parles un peu du bateau. Alors le bateau, c'est une réplique des bateaux de Loire. À l'époque, la Loire était navigable. So it's really you wanted to you rebuild this boat the same way than the traditional boat of the Loire was used to bring the viticulture to. Let's do a little visit. I love it. C'est un bateau, c'est une reproduction d'un bateau traditionnel qui servait pour les pêcheurs de Loire. So it's a traditional boat that same than the fishermen of the Loire were using. Donc le jour, ils pêchaient comme ça avec des grands filets, avec des pièges à poissons. They were fishing during the day, and le soir, ils s'installaient ici avec une bonne bouteille de Saint-Nicolas. And at night, they would sit here and drink Saint Nicolas de Bourgueil, et ils dormaient, for example. Ils dormaient tranquillement pour se réveiller le matin de très bonne heure pour pouvoir pêcher du poisson. And they would sleep in their boat and fish early in the morning
down and Voilà. Et on a transformé un petit peu ce bateau un petit peu plus confortablement avec un réfrigérateur pour So mettre they le tra- chenin. they transform it, you know, a little bit more modern, to have a wine fridge too, to keep the Chenin Blanc cold. Ouais, pour mettre un petit peu de victuailles, de jambon, des fruits de Voilà. mer. A little bit of food, to keep the food because it's about to celebrate too. We have some party going on. Well, it's beautiful. See, I Visit us, can't thank you enough. visit the castle, visit the Loire Valley, and maybe join us in the boat whenever you want. Oh, you're very kind. Well, I got to come on the boat. I think it was 2018 already. It's 2 years. So thank you so much, Remy. It's a pleasure to finally meet you. And I hope to see you all again, either over there or over here. Thank you very much for the special little ride on the river. Very much, and see you Bye, again. Jeff. Maybe. Bye, Okay, everybody. thank See you here in the Loire Valley, please. Come to see us. Bye-bye. Bye.